Jaksı maaş? Ben kazanır, evet. Fólk segir að drekka ná mikið er í kvöld og þess vegna ákveðið að gera smá myndband. Myndbandið gengur út á það að kenna ykkur að drekka. Við vitum að kallandi kunna að drekka en konunnar eiga smá í vandamálum með þetta þannig að við ákveðum að gera þetta konuvænt myndband. Þannig að spurningi máli það að þið takið glösin og drekkið þegar apinn kemur á skjáin. Á skjánum mun birtast lítill api sem segir ykkur að drekka. Þannig að þá að drekka, konur. Þegar apinn segir drekka, þá allir að drekka. Do you like me? I do like you. You are my friend? You're a nice young man and I am your friend. You will be my boyfriend. Yeah, I won't be your boyfriend. Why not? You don't like me? Well, I can be. Yeah, I can be. Depend. Well, boyfriend, yeah, I can. Alegi toată viața și n-ai cui să-i faci bucurii. Tu vino